Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mwancho murigiriro Getembe TV karibu sana ase kionga chinsa ibere chabono maragoba erinde tunyare gusanga ayo abereka ukorekana ase chinsinyo chonsi chorogongo rogusi na boigo kuro ase chingongo chinde ime yense yeito ya Kenya. Karibu sana nchenkuru kwa Matilda Obaigwa na boigo Vene Nyaboke kuro ase umono wa bwepe manyerore karanseke erinde nyare ukumanya se tunyare gusanga nae ayo abereka watuka sinchira engikirano ukigima. Mwancho murigire na kirongo chaka ekionga nigongo chaka kuro ase bunge ya Bobasi kuro chinsemo chia akegochi ekirobono amate eyemo yo gutuka kuro ase ekinyoro kia inani bono ere namayenda manene magega yo kubasiria abancho ababere ase ichinga kichiga nigo bono kurengana ne amate yo banyarire kwera buna umumura wenkeyo asereta enoko bwaya bono anyarite ose anyara kumuita ise wika ogukwa ekyo kerira bono abanyakinyoro koimoka no borobotinde nabo igo kumusambira umumuro yo nyumba wika gusiria obugima bwaye orobotioro rogwechana muna rwariganire no murikito Gilbert Kobi.
abamenyi bekenyoro kia inani ime sublocation ya Kegochi nigo babokera ogusira kwa magima abere umusacha oyo mo bw'imyaka 30 nigo agotebekana kumuita tatu mwabo mwibori na kumusire linse muna bana rayya musambire eretiga kunomole ekenyoro nakyo asobororo bonene noko gechigwa bamutangira na kumuminyokia na kumuikero musacha oyo na kumusamba kende komete twagakeigure chinse mwawa muna umuntu ngusambware rero nari narorire gekoni twakirete mugondu twarenge tukuigwe bikuru amana twachikuminyoka gocha twanyora umuntu ugayitaere tukuboringi kiabeira ngaya engo mumuroyo gaitaise nganere kinyoro kia muminyokiri kia musambi amana twarorire gekoni akero yo minto na roga tenga no metenga bari okule no wayo na ro sambi ro ikere ro sambi acha kerabu umane ngo chigocha anyoro ngori yani muchama na yire tari onyangande ogwaya na kuya yire tari bonyangande twarigereri twacha togocha twanyorende ndugunero na ire nsaiga samuiterete iga mbu mumuroyo nyako bagagoita tatu mwabo nyomba ya yanya ko bagegusambwa n'abanyakenyero babwa tobororo bonene cinga kibare kumuria eri bamusambe namba ikera cinga gicho kumusamba na kumusirya bamu abanyagusira abo barenge no bororo bonene nigo bagoteba buna nyagusiro yo umanyikanete buna ubwayongoli obeire kagokora ebisa ebinge na nigo anyore gesuro kyaye mumuroyo era no nyusambwa yasambwa egekogera gusomo kinoti garomare ekogera ebisa akoriro gwete na iteto yo mwabo kaenda bakagachieta akamuitero agako oiranireka orocho itire tato mwa ere togoteba mbuya mono estamura ongori nere mamu mwabo mumuroyo oitaise ogoteba buna nigaumiranete na egekorwe keiga asenchera yo gukumia nyoro mumuroyo bwayo korera gwe kumubori na lero ngomwarwanire komo naende tumatatu ne koti ogo aya ntato ngakiro umunwa manyinga iteke nyoro musubati yo muruya okomonyoka gwe ogonte mama obwaya amepika sokoro siongei ngomobori siongei naki ngatari gukwana unakweresera umungino oyo mumuroye oyure bono nyagusira nigo aitete isabwo igoro na tatagite ise uyo airwe nyagitari kurwa saba nyakenyoro umuroyi akiraba murabande simi muire nyagitari reni meke bacha naba murabu bakamobori kurwa bakamotirimbo kibakarie saraire okamanya kanyaro mumuroyo okamanya kaneke benuka ebeti ngatikanda rumusacho kumuire nyagitari ngongirire nyagitari bakamubeka nse bagatama bagatigara babiri mubero nyagusira oyorenge ne chingoma chintindi nabo berete inse yabwogo ikabono mambya chinga kiba munyoraga asire cy'ubugima bwaye oimoki gose muire nyagitari nche nakabwati enjeranga turu nabona natanga mata bubwire bwakya paka cyaba cinsa ikomi karo cyaba cinsa ikomi ngo kigoja nanda mumo muronde karo nanda mumo muronde ngo matabiye tata tande kororongo ligotse nabo getakanda togo kigoja aliese twamubegete tokanyora nanyora akweterende inkinale ngikokora gati gose ne sirikali twango tamira etokonya cio matenigo chikobwate cio mungina estamura oyore mamu mwabanya gusira hote abuna mumuro yoye unasambwa naende nabarenge gutinde kwa igo elio kurwa masikani gutia somugaka na korobererigwa amatanga yebuya ere togoteba mbuya mono nande nyondi ya serikali yanja yari ko mututigera tumutindeke bono iga togenderera umuroberi gwendu gweyo nere mbuya onyendi dio konyarekana tari kuiru moche serikali yari kumubwatoka erari merubone igatindeku umuroberi wo mugako gendere nigo egotebekana bunanya gusiro ibwayo yo osambwa na itete mumuro mwabo asensemo ya Kajiado omanyikanite buna mucha mongoli tietega chiato asomo muro agateba na ro muitete mumura na gutu atinde ko mutinyu gata agateba na ro muitete na ndeke na kerako imoka na ro itete mwana oyo no kabere na na kweto uri otinde kirero gurari gwete na itete oyo mwabo kaenda bakagachieta akamuitero agako oiranireka orocho itire tato mwa obotumeki bwa mariago yo gotindia ni nyasore nabo bwanyara ko bukora gwekiara gwetera ne bikorwa bikonyara ko bikoba sense miyo na muno aso mumuroyo iga ogetegia kogechiri abebwenere tabana babake bagukina bono basoire chisabu chimbe banyure meteme be bono bongo bwasariki bono ranyore ngegentongera anyure anywete bono nonyokore taya korete taruchike obesana goito umuibori style engamunei ekenyoro kia inani itkulia rero mambia abanyakenyoro babokera ogusira kwa magima abere oyomo umusao yomo nyarako baga gwita tatu mwabo nero nyarako baga gusambo n'abanyakenyoro babwate obororo bonene ase kenyoro kia inani sublocation ya Kegochi ime abo basi nabo igo banyako bakwirwa ase nkendu ya Nyamache niyo tebekana ngo umusao yo nyako baga gwita tatu mwabo nyako na nyarako ko baga gwita mu muromo abo ase nsemo ya Kajiado akabwatwa akabekwa ase nsemo ya prison
nabo bakairana na sense entunde ndanya ko bagusira ubugima bwa tatu mwabo nero nyari ko bagusira nyibense meyiga niyo bagote abanga okunywa kwenya sona marigo yo gutindia narakwira abasaye bara sense meyiga banyako bakwirira ibitambukiro byo goita abayibuli babo nabo yigo gukora buke bagobore bwekerengo kireke igoro mono muri gweteria getembe ko rwa sense mo ekenyoro keinani sublocation ya kegochi constituency ya Bwasi county ya Kisii Maritani nje Gilbert Kobi Engore nene hujase enka eyo gutigana nayo mwancho murigirira nigo bono omosubati oyo konyora ore omonchoreria ase omochio bosongo kose omenyete chinse mochiria cha daraja 2 ime ye county ya Kisii bono nigo anyare nigo titukoria rero anyara kweniwa aria ase enka yabo egotoka sirare ase ense ya Tanzania omosubati oyo naine Esther Agati onyarite gusire bugimba bwae ase omubasokano omobe bomorero kose kagire buna negasi yanyarite gwateka akanyara gusiri ubugima bwae nigo bono anyara kwenewa ase enka eyo nekiro bono abamabo bagendete kumurera nabo igo kugendera kugikiria gose nekiro bagendete utoma amayenda guchase enka eyo mbalimbali kwa sababu hapo na jambo ama na lengo kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo naomba tukaweza kutulia, tunaweza sikiza, tuheshimu sherehe ya dada yetu Esther, alafu tukaweze kusikia neno la Mungu. Nataka kusoma kitabu cha Yohana 11 na nitaanzia 17, lakini ninapozungumza nitazungumza nikianzia 1. Mwancho murigirira gutigana anayo umwaziri mukuru w'oburindi bwaime omoske Dr. Fred Matiang'i mugavana wa county ya Kisii omoske Paul Simbarati nigo negati ya baraibande abange nigo banyara wikirana ase omoyega guguchangira ekanisa yeke Adventista ya Nyamache main lituko oria rero nekiro bono banyara wikaroro nabwo nekiro omugavana wa county ya Kisii omoske Paul Simbarati anyara kuboria abarai abange batike kwebisa magega yaye Dr. Fred Matiang'i na goteba buna nigo abarai babonete gwekorera amagendero ayora chikoenekia gose ayora chikogera barabo banyara konyora ebirogo ase obochori ibore bosio nabwo igonekera atebire ere ase omokia kigima na agendete kumusira Fred Matiang'i aseganga yaye yokoworia kirogo kyoborai bwensi bono tete mate onye project nere bono tete kubashwa somo gusibwensi yale onye project nere ya Simba intuna boto kwenye bwata ne project korok Fred Okengo Matiang'i ntoi wana ine inero project yani kwenye tarande nero igaba ntu aminto ndaetemba sabe mwensi smule tubwaterane muwaziri Mheshimiwa Fred ndaetengo sabe abantu bebitina gusintu anjete bitina sana okangana bitokuruga yani tokwareka twaruga bona abantu mbali batanya gukora kindi kintu gusiga lakini kibaigwete Matiang'i batakire babwaterere goti ya Matiang'i tikatodenga onde bwensi murayi onde bwensi utaje koje bolie kiro lazima okore gasi mpaka tutenga ki wakore gasi Fred lero tabwatiriete sengenjo Fred ne sengenja akore gasi abantu bali bande waziri abantu bali jokers ba ndo ukubeka gusi wobwende kwenda ogende bogere matega iga ogende buruya ogende boikoyo ogende bokalenjin oboli chikura no tolega ne bitina bite bisinini tugunjukanani omoelia tutugie nganae biek nandi goja waka chikura tonyo nae bieko
na mugane tigo lazima tutoke twensi ororo mwaziri ntete nkubuli ko kugenda gojimutu tora mamondo kora siasa yo kora kwa bere serikali emyaka nebere tigaite toyika mutuga iga twanze kuburana naintwe no mugusi ekeki yeito asensei lazima ebaro lakini gendo kingenjo pastor nto we can't run away negesa abantu baitoga iga gusi Kisii County eto registered 700,000 voters Nyamira 400 abantu bagwaka bamaya waka 600 kakingo saba pastor onye kunyarikana abantu bakure sakramento lazima babwate ekura litangana ekyare kulenere koleta chibeso sole Nichinga kichecho nigo omoske Dr. Fred Matiang'i nere anyara kwegirera na gotebobuna nare tayare kegima gocha kurigia gusena agendete kurigia ikirugi kyo kyuburai bwensi ase obochori obonene bore bosyo kurenenekero aborire barai bonsi banyare gokeya siasa embe ere eyokoramana gose siasa yokubekirana amamocho ateyo na boigonekira anyara gotebobuna ekero aranyara so ase ikirugo kyo obogambi nigo arachekwenekia una abakenya tibagwanchereriwa Nende no na manyinga yo mugusi asili monto maremu euta akiru matitiri torora no ezo na tali boyo ntayarende abagusi ba mindo tigambalirira ntayarende ko fixie me konere nze kiaro bojo bo enze ko sakurwe kabire bono tali mangana mayengeje kabiri kera yituko toko boka mambi twasoma ejiachire uja bito twatige bya free primary education free secondary abana bakwa kujiro pia bona abana bayuri abande bana usumbukaga aya na mangana nda dinaro kero to ikirabo nyasa na to kyo na to echinguru to di na mangana yo ego pass tambu ya mono elio mwali kabisa abantu ba minto babo basi etuancha ine na neje mbajita sekene abara ibaino iga babo basi nabantu tu abe na barubu ni yake mingi nende ni batu byo boeme mwa kulikirizo bwe yanga buna tata mwishimu amanoti na watu abana ba utokolega tutabwa timichandene umojumbo ino mwishimu obiri innocent umusani one na ndo muntu musongo mongwana okwana magana makota gonjo kani okotebi gendo buna kire na ndo tebigo tu abere nerioka no ine kankurwana uchisegeji abantu bamino igaiga ubogaba na batebi no bumaene ibako bune nyomba yane nero tangana de gojo na de bunaro mutindi akabatebi nga bogo kunoyo abagusibonzo bago ikamo goja kunyara tokabwa na otoligo twatwaliro busani n'abantu baino n'abarayi baino bonzo tosikaini muswati uri no go bujane tongera onere pila yano gombwa tsamana ye kambe ndokora aba muraba baino bali gaiga Dr. Siringi no yugirikinzi n'abantu amotore ya muryoka n'abatebiriwe aba MC abaino muno we muraja buna bontokore me mwamo nje tindiko jigweso imangana nga kuna mugalu jora barayi nagaba nanteba inu jora barayi kerumwa joriro mu olimwa joriro abana abono bonzi bina baminto kakini nyari go discriminate ntebe ngo enero mu yose nero mobe awonzi bi na bana baminto no munyaro ko ino uri mutindi ko glory oruoba na zo tikawa no mubazi omwana akero mutindi no muguzika ni no mubazi ukari wono nera no toramo wonzi na otokwana buya tosikaine twanjaine togenda buna togenda iga tikatobe yamo kuna abana bamo nyina mangano yobugambi abantu aba bazi abana abantu abangaini bana chekine kero bana chire kino uri batebire bantevinga Fred yabona kore kazi noyo nande Mwancho murigereria chinga kechecho nigo abarayabo obabere omoske Fred Matiang'i naboigo omoske Paul Simbarati banyara kuboria umugusi anyare go chamo anene chinga kechiga erio kwenyorera obuya nonye kurwa ase serikali enene nekiro baborie buna mbagende tukurangeria bonsi abagusi abande bebwatere bibande naboigo nekire wika engaki yobochori banyare kwenekia buna bakwanire ase erio gerimo Nyasaye gato teri bagali kiri okorera abantu baitemero tutwaro bwanchani ne ntogenda okoremere mwamo
bana baiga bonzi ba muraba minto bale ga bonzi no mogabana. We always work together. Kendo ngiyo totali go taiwa nimo toko gen. Elingana li ro rest kwa chiko bachana. Na botogo kwa na ke kwa na banta ba motole. Na botogo lienja to kwa na togo sunyo kwa na ntutu ka banyene. Na botogo liya ba kabande bali banene batoye tane ti miaka baba Kristobo bure. Baba province ongeri na bande. Wato tebi ngaino na ba muramure manyinga ino na bangake togende guchia. Titogo sirabunege saku. Elindo tobe kabantu baitwa mu bunege saku. Toteme kwa fuji kasi yenga ntubo tambe mangana ko chikeka toko ligo sono bugambi toko ligi ende twacha kuma na ntutu kabanyene twacha ko chayana twacha ko ongorana abande baito batoka na buna ende bako tomone Ethiopia kuchawata na bantu baito ga igo bono buna wate bagabana toligenjera tobe kabantu baito amo yasaye gata ke tobe kabantu baito amo nige sakugeto ketene amo nonyina abana bali ba minto bande bale se kiombe kirikende na balu na ba minto ditoko barama nende no lino maneno abo kiombe kiabo na boto we expecting aba makodere mermo neji se mitora jito ba se minga ki na bako kolegasi lakini utali kurama abantu ba mino uzotali ko sambe nyumba ino uzo tali boygo nabo anye mejande karise ino ayi so kono tika karoro iko sambe nyumba uzo kulige jiro ajusi orongo raigo ndo manyiko ganda uchibosio wana warugo bateke to sambe nyumba ngaito chaka genda tobe ya motwensi unaba uzi elinde tosikane yabako ikibako egwa nakabana gwate banga mogabani ndoro igoire ragera kero muntu mogabani ragera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togende ukibu osora tali boyo ya mwarorera abantu bakonya kuoga Simba bali na Matiang'i Simba lero bwate Ruto Simba tigamba boli omwana ogo na abekerema osinoyo oso gutara nere no ekere wekira sabantu kwa morosi buyega ororekana ngambiale ente twatebaiga omweshimiwa Fred Matiang'i olega bali motamanyeti akera abantu maita abantu ngabantu mba maiso mieta koletiki abandi bali maiga abarogimba yoma abanyebiti namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro and Waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro baragani baimuki barolenga ki bawatana n'abantu baitu naintu negesaku ntobwenerete koba ase serikali yenseye ase ekekie kobarwa ntoye tubango mukutano omonene ndede omweshimiwa Fred ataraja kurungumbu nwara etwaengo kuana nere daily Wansi umurigire hotigana anayo kurase county ya Kisini ngo kwirowika ase county ya Nyamira ekira bono omukonyi w'umugavana bwe county yo Omoske James Igesami bono anyare ko mucia oburayi bure ime ye county eyo ya Nyamira nabo igo nigo anyare gukwana kakwera buna nigo abari bahonsi bawakachikura babonete ko ne kyabuna banyare gochora abarayi barabaya ase amatuko arebusyo nigo atebire abakachikura bonsi batarachora omurayi babonete ko murigireria nabo kumurekera murayiki orumuya uraciye kubakonya ayiga nigo akoya kwana ase umuyiga onyara wikiranwa na barayi ao chinsemo cha gianchore yo gotoka ase bunge ase chinsemo cha bogichora ebunge ya West Mugirango county yo korene nekira obanyare gukwanira emeroberi ende bunabono kumusira Dr. Fred Matiang'i nabo igo ekera amochiri obube bwabere bokonekiwa buna abasaye gotumeka bobe Fatgad Gisemba no robot yoru
Oburai bwa serikali ye kaunti ya Nyamira nigo bwagendereire komochiwa asekeria bunano oburai obobe noyo bwanko mono kobomochia nomokonyi bw'omugabana bwe kaunti eyo Dr. James Ondicho Gesami oyo obasemirie abanyamira buna chingaki obochori obonene buraike parigererie buya omugabana oyo bagochora eng'ana yarorekana komorenka omuinjinia James Ong'era oyo orokirie ganga yogochia koria obugabana bwa Nyamira asobo chori obonene bore bosio abantu abaya baratokonye particularly Nyamira yeito tigamana yoraria berubiere usira bera rubia lakini Nyamira nere bwate ndagira yonsipi egocha egwenda gesima ekogenda ligoma egwenda lewe gogo twale chikora chinya moko beke government ya Nyamira stable endelingia nendengagere kama nere mane chene Nyamira okolera mango tali uborai nabo uborai mwanga bora bubya kuborai bokale isiko tolengere ligo chibosio nokolege sokera tokonyo uborai boira ne bwesi mugirango kukwana boigo chingaki chebirero byokomwenia omugaka Nelson Kemosi Okero kurwase kenyoro kya Gyanjore imeye wodi ya Bugichora nigo boigo eserikali ye kaunti yiga ya Nyamira yagenderera kurusigwa amamocho asokweba ewodi eyo ya Bugichora anene asamangana yechiro oyo iga no muinjinia Adam Simochenwa oyo rometerianza asobo seneta bwa Nyamira ngwatenena wateba naye chairman y'abana biashara legente kenene mono gwikuru mugabana Nyalirwange gati ya rolia ya moyo go senator ne ya oversight ugichoreye nereka award ebwata chikura chinyi lakini yagerokoliye bogichore ngima there is no functional market mubwate chire kolegas nyamatoki moina igero obusaigo okogenda makairo igero obusaigo okogenda Kiambere igero obusaigo etiri ere under county government kukwana boigo chingaki aonchukanana chikanisa ao cheki Adventista eria ya Busiango na boigo ibucha nigo omuinjinia James Kemoni haira chingaki echo na koboria abarai bechikanisa kusabirania abarai bense buna enjira eyemo yogukinia egisaku kyogosemeria angyo anene maiga yebikorwa bya bwango iga byechisegi asebirero abantu bagenda bayo amatanga umuntu muri wakorera itemuriro umuntu mujyari wewe n'ukese chingaki echecho nigo abarai abaiga basegetire obomo bwomogusi eryoko musega Dr. Fred Matiang'i naboigo abasae basemigwe kubwata ibibande asobonge puna enjira eyemo yokomwa okoboko niza getenga mwenzi balimu taragwata kikura mubwata kikura chenyu there is no way ajo muambie muya usobe ko muambie mube ekeroka kwatikura mwanyagetinge siturushi bono agutora abaguzi bali turwete kisi na Nyamira nigo tuikaranse nyombe yemo nitutosiro yoito nitutoroka nebiya nale kubasaba abantu bamwe kigenzi aba muraba ikire abasaye bali bayikire myaka 16 gochi igoro netaba 18 injwa ali Nyamira ekebande furi nondoro tobakonye mu batebe bande Hingo reporter Gatembe kurwaiga Gyanjore Bugichora West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Kesemba
Wancha umurigire nase oroboti oru rwae fatiged gisepan hotogochera umuti mukomoke korinde lekirongo koboria ogendere kutobwatia ase chinsemo cha Facebook na boigo chinsemo chiri cha YouTube ase ekirogende tokonyore keunga una agetembe TV tobosa gusika kyagirango na tore kurigireria amange anomono na ki Pathfinders ase orogongo rogusi gose na ki bagende togochengera emyaka 55 ase ense engima tobosa gusika kyagira ntoirane na yande amange. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete
usechire biashara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'obusongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu sana na ndio mwancho muligererio getembe TV nekero togenderete ne kionga chinsa ivire chiabono omaragoba nekero tugera tusanganere vinyoboke kuro asensemo yebimanyererio korene mwancho muligererio na nachika gukomanya kiombe kia abana ba Pathfinder kuro kanisa yege Adventista ni gobono bagenderete gucengera emyaka 55 gisa kiaga chagetugwe ari ase ense ya America lituko ria rero bono orosagi rwa South Kenya Conference nigo bono bonsi gose bali bonsi bari babwatani ba Pathfinder kurasoro sagioru banyara kumerana gusangirekana ase egiti kya Nyantrago Stadium egotoka ime ya Nyaribari Chache county ya Kisii nekero banyara gutwara omuyega omonene kigima na omorikito Wycliffe Omanyara akutomanyase orobotiro kubwatia Tunaingia Pathfinder hata sasa, lakini nawafahamisha wale ambao mnaendelea kunakilia ya mambo na kuangalia Omoyego yoiga nigo oikirana asegeti gechigosori kya Nyantrago abwase aba Pathfinder be conference ya South Kenya Conference SKC na nigo orawa no director bwa basai ase conference ya SKC Pastor Job Obara na ba Pastor Bande wetania emerongo ebere. Unajua kwamba kuna kikundi cha watoto wadogo ekiombeke kia abaligia enjera yani Pathfinders nigo gya chagetwe omwaka o 1100 na emerongo etano ya 1915 ali America se ake omuchioro kwanga California gachakorro naba muraba birabake bali kwanga Halifena na Luther Warren abana bayiga bakarora okugani kwarenga ase kinyoro bakanyore gentu gikoro kwase egesongo nga juvenile delinquency yani ogosirerigwa kwa maadiri gose chitabia chi abana bake bagukina igo chiarenge chimbe abana wati chitabi chimbe kogo chigoete street ye kwa igo mwana naro betoyo ndo muyo kogo chigoete go chimuino gaiga kwa igo naro yondo bwata marua obetererio yondanywe kogo chigoete go chigaiga kwa igo mbabwa to yonde bamo bully bamoteinga tababuge kaini tabuga tishati mune chiabo bamoita. So they started at California bagachaka korosia chi Bible study bagachaka korosia bintu biribigo excite abana bake ekero bachaka igo bakanyora chi group chia chakirikoba bagoicha asengencho kwegera naende basabamo naende bakana ninga ki intuntorigo chigokora bintu muna abantu bali bande bakora. With the time abana biga bakanyoranga chi activity nchiroro ekero bago chikora chikogera abande baijamo bono bagachakora these exciting programs ekero bachirosia eklabu ikege kaba asamatuka mange between 1900 and 1950 nkiarenge recognized buye even in the church gokora kiarenge lakini nabo kirense mabu abantu nabo bari kanisa chi department chi kanisa kwanye we expand chi arenge e priority nere bali kurwa batebanga tigaturachaka na Sabbath school tigaturacha na personal ministry na ndo ma tikorosi department go ikogenda ase kai kenene gekuru kwanga general conference ekero ba ikaransire council ba discuss philosophy club gekyo paka bagianchere omwaka 1950 formally a club gekaba organized as a general conference bono gekaba recognized fully bune club keo kolimirema sekansa yaba Adventista
Pathfinder ne kiombe kiri ase ekanisa yegi Adventista ekyo kego chakera emyaka emeke gekorokwa Adventurers byamanya kubwatia ebyombe binde bitano na bibere ase keria kyomwerio gekorokwa Master Guide ekyo getabwati myaka na ekerogwa ikire ekerenge ekyo nabo ogotianigwa na koira chira koba omorisia. Pathfinder go kere club ase kanisa yaito yaba 70 Day Adventists ekere kiaro setikwe asenge njo kugitera abana bake abali bagukina be myaka yeiga emeke igonye na abaisike bachagire okore myaka bagusi bakoroka yoborabera. Ekerenga ky'omwaka oyo nigo kere Pathfinder on purpose, yani abaliga enjera bare nekerenka. Dia Pathfinder ase timu yarenge nga Pathfinders on purpose. Gosa abana bakoligie enchera barasekerenga. South Kenya Conference SKC nigo kebwate wetania ebyombe chimye inye na merongo etano na kianda na omoyego iga nigo oikiranwa na ebyombe wetania emyemo na emerongo etano. South Kenya Conference yeito igotubwate bilabu over 439 asichikanisa cheito chionsi 504 echinde nchiroro chitabwati just because maybe mbabwati facilitate gochaka lakini abana bunko basabira tori na barabo someday mbecho keboigo. So these 430 clubs nchiroro murawana lero gaiga we have had more than 150 clubs chira segetie keiga kianyanturago baachire asenge nchogo celebrate li tukoli nene dia Pathfinder. Ekiombe kia abaligia enjera yani Pathfinders nigo kialiganetie onde bwensi anyare kogeswa na koba omubwatani asenjera yemo yokumobaka nyasaye. Nkerigo discriminate onde bwensi nkerigo siekero onde isiko nebo mwana bwekenyoro otagete gosororo igale welcome every day naenda abana baiga begeire koira abana abande bamwabo na gotaramo na barabu asenjera yokwegena. Kwa hivyo tunaalika na nyene moko yungamba kabwate go sinechi kampori na abo mo Catholic na abo mo PH na abo what anyi goteto mwana waigere muna bakwegera ai motiga agenda se kampori eyo amonyore Yesu Kristo oyo orenchera ekiagere bale Pathfinders bakoligia the path and that path is Jesus Christ. Nonya nabo ekiombe gia Pathfinders ngebwate ebimanyeriro ao ebyo bikobekwa ase chianga na ase ebirengo byoboteneri ao. Imbegete shas yenkie kebugate nandi inkie geko erere iga one kenegere kiabutoka iga narabeka mubuko ekiara ya Rusia epini yae ene class bar ndeka roko birigereria igobire bitano kem karabire bitano kem bire chikala mbali ebige bitenrete ebirasi gose bigwango bitano kemo ebire tobegete abana baiga bare organized asaba kwegera e curriculum yabo so that they have the right food and agerengia at the right time. Egen to kwegeri umwana bwe myaka 15 to kwegeri umwana bwe myaka 10. Kwa hivyo ne organized asebirasi byabo korwa friend, companion, voyager, ranger, explorer na guide. Ebine byo ebirasi birayiga bitano kemo omyaka 10 baro. Kirasi kyabo nkero. Myaka 10 baro. 12 baro. 13 baro. 14 baro. 15 mbaro ekiomo area Pathfinder gekoro kunga guide giachi kobwati gune ekiomo area igora ekero mwana akorire ibions aga eyene master guide bono genda sogo specialize amangana yogo tugekera ebirasi ibions na abana bagotoka se this level ebinte ebinate na bie na bigo ikaga iga esta yembegeta ige ene ya master guide sawa sawa e master guide star nero kobeke yo nechiga na mangana ali bakwegera bamanyire buya sawa sawa bamanyire muna bago interact naro because you
You are the work of the hands of God. Amen. Amen. Omoyegoyega nigo gocha okorekana kera emutienyi okianda ase esabato ya gatatu ya kera omwaka na kero omwaka nigo bagotwara ekirenga ao kyogochengera omwaka oyo kuriboteri gatembe television kuruga igase geti kya Nyanturago nje Wycliffe Tyson Manyara. Mwanjo murigereria gutigana nayo kura gusini gongo kwira wika ase serikali enene nekira bono umurai wensi muske William Ruto anyare goteba funa nanyare kwenekia magendero ase chinsemo chonsi ime yense ya Kenya kawo kwana kura ase county ya Machakos eritukoria rero nigo bono anyare goteba buna kura matuka magega chinsemo njiraro kose chingongo njiraro ime yense ya Kenya chabere chigotigara magega kimagendero kurene nekira tebire serikali ne chikwemukie gitambukiro kose serikali mukire gitambukiro kyo chikonekia kuna umutando uyo nyare koera. Umoja wa taifa ni jambo la muhimu sana kwetu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Munisikie vizuri, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kwanza hapa Ukambani imechelewa siku nyingi. Sijui kama imechelewa ama ilicheleweshwa miaka nyingi, na mimi nimeamua kwa vyovyote, ningesema kama ingekuwa sawa sawa, ningesema mupende musipende, safari hii hamuwezi kubaki nyuma tena. Lazima tutembee pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. We must move together as a nation. Na ndio sababu mbali na mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa taifa letu, as citizens of this country that we are all proud of, ya kwamba katika ile mipango yote ambayo yanaendelea, tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya uchumi, na mnaelewa ya kwamba uchumi ilikuwa na matatizo 2020, 2021, 2022 kwa sababu ya mambo ya COVID, mambo yale mengine tukawa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba tutafanya bidii na tutaomba Mungu na tutaweka mipango tuhakikishe ya kwamba tunakwamua taifa letu la Kenya na tunadhibiti uchumi wa taifa letu. Girira nekero ekiama gia ODM kegenderete kuyarigania gose kegendete kwarigania umuyiga omonene gwoguchengira emyaka 20 oyura chigokorekana chitariki 10 wika chitariki 12 omutinyo gocha se county ya Mombasa nigo bono ritukoria rero abo batani bikiame kyo banyara gutarera e county ya Wajir nekero banyara gukwanera nawe gukogendera kugetogia ekiame kyo nagotabuna kigokia nigo kiabire kigwikirania gusige kubika abakenya amo kurwa chingo au. Kwa hivyo safari yetu ya miaka 20 kama chama tumetembea pamoja na watu wa Northern Kenya, watu wa Wajir, watu wa Garissa, watu wa Mandera. Wamekuja pamoja na wametengeneza hii sherehe hapa leo ya kuadhimisha miaka 20 ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Kwa sababu chama moja hawezi kutawala katika nchi yetu. Lazima watu waungane, wakuje katika broad based government, ndio serikali ya Kenya inaweza endesha kazi.
na chama ambaye imetambulika, ambaye ina nguzo kila pahali, ni kwa sababu ya kusaidia serikali. Wancho muligereria gutigana nayo ni gobono abo egati ya borokia ime yense ya Kenya banyari kwe murunganiria umuroberio bobohenia umuroberio osha uyibona serikali ya nyari guchika buna bari mu bonse nigo barati gutumeka umuroberio yo aso kwanyorera obohenia setinya gitari ao ime yense ya Kenya nabo igo chinga kechecho nigo banyari kugikeria oboteneneri bw'ekisukuru cha junior secondary anene muno nekiro bagote babuna nigo aborokia bakonyora batari kuigwana na bateneneri gose abarimu abanene b'ekisukuru cy'oboroso ekiagera andake tibari kumerana kebirengerero nekiro bamochirie serikali bakubure buna junior secondary enyara kuba esukuru ere ao gose esukuru ya bene. We are being taken to SHA. Our big question is, what is the package in SHA? Yes. What is the package of dental? Yes. What is the package of optics? Yes. What is the package of outpatient? Yes. What is the package of inpatient? Yes. Overseas evacuation? Yes. What is the fate of teachers? Are we going to be admitted in private wings like what we used to get in Menet? Then, if it is a better cover, then teachers we are boarding. But if it is a lesser cover, then we are not boarding. Yeah. I also want to mention the fact that we don't expect to be told to begin with public hospitals, dispensaries, when we are seeking for treatment. We want all the private hospitals to be brought on board, so that if you can report to the hospital, you are allowed to use the private services and get better services. These are officers, for heaven's sake. These are serious people in this country. And I want to invite the President and the Ministry of Education to make sure that JSS is a success. To achieve co-curricular activities, there should be JSS autonomy. To achieve administrative success, there should be JSS autonomy. To make sure that JSS teachers teach very well, there will be JSS autonomy. To make sure that the learners are well trained. When we just got on the issue of enhancing the issue of medical cover, I want to let Mr. President know this. He is not getting this power better because of teachers at large. He is getting that cover for the JSS teachers. Because these teachers are going through psychosocial issues, emotional issues. We are demanding for autonomy for our brothers. JSS schools are supposed to be independent. When we went to see the president, that was issue number one that was taking us there. There is no way we shall continue crowding our graduate teachers in the primary sector. As Secretary Gender, I've solved so many issues of primary school teachers, of JSS teachers clashing with HOIs, because somehow they just don't understand each other. Let us give JSS teachers their rights to be where they're supposed to be. Let them be in their own school. Give them their own space to operate. Let JSS schools have their own BOMs, have their own structures. Shule za sekondari msingi zipate uhuru, ziweze kujisimamia. Kwa sababu wakati tunazungumza kuhusu shule hizi kuwa katika shule za msingi, inaleta kwamba kuna ule mgongano wa usimamizi wa mamlaka na mambo ambayo yanafaa kufanyika hayafanyiki. Kwa hivyo tunaomba kwamba shule za sekondari msingi zisipelekwe kwa shule ya upili na zisiwe katika shule ya msingi. Tuwe shule huru ambayo inaweza jisimamia, ndiposa mtaala ambao upo mpya ukaweze kutekelezwa. Watu ambao wanakuja wanaongelea kuhusu teacher shortage hawaoni shida yenye iko kwa ground. Shida ni mwalimu na mwanafunzi na mahali penye tuko. No, hakuna enough resources. You know, when they wakituweka independently, this is a secondary school. We will be able to request for the required laboratories, required libraries, then hapo ndo tunaweza anza. Lakini uwezi leta mwalimu wa science primary na una lab. We have our own administration, starting from the principal, come to deputy principal, and all the other structures, so that we have separate structure from of JS and that one of primary. JS should do their own things.
Mbemono sana umwanchi umurigireyo Getembe TV nekirondo chenga chatigeire titagika ange isano neye mochinyare kuraga chinsa isatu chabono marogoba kolene nekirongo kuburia tobosa gusuka kolende ansensemo yikionga no tugukurerabo ekirondo chikwirana ninje gukumanya oroboti rore bosio rwa bene rwariganirie nere mukate eno kugose ekiro banyara gusanganega nababwatani bekiombe kia NCIC igo tobosa gusuka kolene nje Matilda Obaigwa naboigwa veni nyaboki kurwase omunwa webimanyire gendera utobwatia chinsemo cha Facebook Getembe TV na bwigo chinsemo cha YouTube Getembe TV ekionga chinsebire na tokolera Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana